Oke, ini terakhir ya. Pengen juga mengambil dua belancing, nggak ada kejutan saya. Pengen mengambil dua belancing dan fix ya. Tadi sudah perwakilan dari mana tim sudah mau beritahu dan kita nunggu konfirmasi dari petugas sekretariat untuk hasil para bapak final bebek batak 200 cc junap injeksi ya. Dan demikianlah rangkaian race demi race dalam gelaran event Kawara IRC Indonesia Drag Race Championship Putra Jakarta 2019.